Wrecsam! Wrecsam! My Wrecsam are Wel, dyma ni wedi cyrraedd Watford, wedi dod I lawr y Yellow Brick Road, ond fydd Phil Parks yn arwain ni fel Dewin Oz heno I dyrchafiad yn y dyfodol. Maen nhw'n deud fod Saturday night is made for fighting. Some lot o sŵn yma hyd yn hyn. Felly, mae gobeithio ni'n uchel a gobeithio fydd yn gobeithio ni ddim yn cael ei diffod fel canwyll yn y gwynt. Buddugoliaeth nos Fawrth, colli nos Fawrth diwetha yn erbyn Hull mewn gêm oedd yn siomedig iawn, ond wrth gwrs ar ôl yr holl ymdrechion yn erbyn Chelsea yn ddealladwy, a wedyn buddugoliaeth mawr yn erbyn Abertawe, 2 gol I ddim nos Wener. So sut wythnos da ni wedi gael yn dy dydd di, Ifor? Dwi'n meddwl wrth ddall, dwi'n meddwl di stydu gêm Hull na, bod yna hangover ar ôl gêm, yna hangover yn y dor, yna hangover ar y cae. Dwi'n ni siapio'n well wedi 5 munud ola, a wedyn nath hwnna digon I gael ni drwy'r yn erbyn Abertawe, oedd hwnna'n mynd berfformiad gwych, nath yn neud nifer arbedion da ar y noson. Dwi'n meddwl, sy'n ni'n fan Abertawe, sy'n ni'n reid flin am y camlyniad yna, ond dyna ni, mae tîm da yn ennill bod nhw'n chwarae'n dda, a da ni yn y mode yna rwan, dwi'n meddwl. Ydy, mae wedi cyrraedd cyfnod y tymor lle mae'r canlyniadau yn bwysicach na'r perfformiadau. Wrecsam efo dipyn o anafiadau, Keith Moore dal I fod allan, George Dobson dal I gael ei wahardd ar ôl Cedyn Coch yn erbyn Chelsea, Cedyn Coch VAR wrth gwrs, a wedyn Ben Sheaf a Matty James dal wedi brifo, Carcache dal wedi brifo. Yr un tîm yn erbyn Abertawe heblaw am Cabore ar y fainc, Longman yn ôl I fewn, ond does gennym ni ddim gymaint o hynny opsiynau I fod yn onest, ond mae Rathbone a Brodhead sy'n sgorio 2 gol yn 2 gêm diwetha yn dechrau a Windas ar y fainc. Be ti'n teimlo am y tîm I ddechrau? Bach yn siomedig bod Cabore ddim yn chwarae, mae fod fel un o'r bygythiadau mwy ysgynnu ni rwan, so fi'n am lot yn dod o'r asgell arall o bosib, dyn wedi bod yn dibynnu ar Doyle, falle rwy'n pas I fewn, felly, bach yn siomedig, dwi'n teimlo bod Phil Parkinson jyst yn eisiau cyrraedd y toriad rhyngwladol yma a ail ddechrau tymor wedyn efo'r 8 gêm neu bynnag fydd ar ôl o'r pwynt yna. Ydy, mae o werth dweud, cyn heno, mae gen I 9 gêm ar ôl, 6 gêm oddi cartre, 3 gêm adre, felly chydig bach o dalcen caled, cyntaf o 2 gêm yn olynol oddi cartre, ond hefo y toriad rhyngwladol rhyngddyn nhw, felly so ni'n gallu gwneud efo buddugoliaeth heno. Mae'n mynd I fod yn gêm anodd. Watford yn gallu bod yn dîm da, ond yn gallu chwarae'n wael ar brydiau, felly falle bod o'n gyfle da. Gêm anodd gennym ni yn Sheffield United dydd Sadwrn hefyd. Felly, be ti'n obeithio fel canlyniad? Dwi'n gobeithio gan o ennill, fydd Watford eisiau ti'n meddwl bod Watford yn mae cyfle ola nhw, sy'n nhw'n colli heno, maen nhw allan ohoni, wedyn gobeithio nhw ddod amdani allan I gael rhywbeth yn le ti'n cefn iddyn nhw, ond sy'n ni'n cymryd pwynt. Ydy, mae gêm gyfartal dim iws I Watford, felly mae hynny gobeithio yn helpu ni. Dwi'n meddwl bod ni angen ennill, achos dwi'n meddwl bod Bramall Lane yn lle anodd I fynd ar ôl I ni fod yna gêm gwpan 2 flynedd yn ôl. Felly dwi'n mynd I ddeud buddugoliaeth 2 gol I 1 I Wrecsam. Felly dwi'n gobeithio'n wir byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd I fewn i'r gol.
Watford 2, Wrecsam dim. Hanner cyntaf siomedig. Watford yn sgorio 2 gol yn gwrth ymosod ar ôl I Wrecsam ofyn am gic cosp. Anodd deud o fafa os oedden nhw'n gic cosp. Ond perfformiad di-fflach, di-egni fyswn i'n deud yn yr hanner yna yn amlwg. Dim y canol cae, dewis cyntaf. A oedd ar ei pasio wael ar brediad yn colli'r bêl. Bydda ti fel Ifon? Ie, da ni'n colli bob blwyddyn gorfforol, da ni'n pasio'r fflat. Teimlo fel bod yn feddyliol, da ni'n gwybod bod gennym ni anafiadau, da ni'n trio dal ymlaen. Bod yn onest, da ni'n gallu bod fel hyn erbyn Abertawe, dwi'n meddwl, nath nhw ddim cymryd I cyfleon. Dwi'n ffeindio'n anodd iawn gweld sy'n gallu gael ffordd nôl hyn. Mewn sawl gêm Lenny, da ni wedi chwarae'n dda, un hanner chwarae wael, hanner arall. Felly mae yna obaith, oedden ni'n chwarae wael hanner cyntaf yn QPR er enghraifft, a chwarae'n dda o'r ail hanner. Mae yna obaith, a mae Watford yn dîm sy'n chwarae'n dda a chwarae'n wael ar brydiau. Felly, ond os da ni chwarae fel eto, mae'n mynd I fod yn noson hir iawn. Angen newidiadau cynnar fyswn i'n deud Phil Parkinson ddim yn nodedig am wneud rheini, ond mae'r tîm yn edrych yn fflat. Dim lot o chwaraewr ganol cae ar y fainc, ond mae Isa Cabore, Josh Windass yn dod ymlaen. Be ti fel Ifon? Wel, swn I falle trio cadw matri, mae'n fwy corfforol, mae'n cynnig fod gwyn o'i tîm. Mae Smith yn colli allan, dwi'n meddwl, a does am lot o gyd-ymdeimlad gan y referee. So, falle fysa rhywun sy'n gallu gwthio bach yn ôl yn erbyn y chwaraewyr yma. Ie, swn i'n drio fo, ond fel sy'n dweud, dwi'n debyg o ddigwydd o'n I bai bod Phil Parkinson rhoi fyny ar y gêm yma, a does o'n meddwl am ddisadwn yn barod. Ie, mae angen coesau ffres, dwi'n meddwl. Os gawn ni gol gynnar, mae rhywbeth yn gallu digwydd, ond mae'n dalcen caled, ond mae Wrecsam yn cicio at y cefnogwyr Wrecsam. Felly gobeithio fyddwn ni gweld y bêl yn mynd I mewn i'r gol. Wel, dyma fi ag efo'r yn y tywyllwch. A falle fod Wrecsam chydig bach heno. 3 gol 1 I Watford, ond fel fysa Elton John yn deud, Wrecsam yn dal I sefyll. Perfformiad da ail hanner o'n i'n meddwl, gol gynnar, Wrecsam yn rhoi lot o bwysau, a wedyn Watford jyst cael gol yn y munudau ola, yn erbyn llif y chwarae. Ond o'n i'n falch o y perfformiad ail hanner, dwi'n meddwl o'n i wedi dangos rhywbeth da a gobeithio sy'n ni'n dal I gadw hwnna fynd tan ddiwedd y tymor, fydda ni ddim yn rhy bell ohoni. Be dda ti feddwl? Ie, dwi'n meddwl os Windass dod ymlaen yn gwneud gwahaniaeth, oedd o'n chwilio am bêl lle doedd Broded ddim. Ie, o'n obaith yno fo, a wedyn as O'Brien a Thompson godi gêm chydig oherwydd hynny. Sam Smith cael amser caled yn ebyn I amddiffynwyr nhw, a dim lot o help gan y dyfarnwr eto. Ie, lle obeithiol, dyn ni'n gofyn ennill bob yn ail gêm dydan, so dwi'n meddwl mae'n dal obaith. Da ni jyst angen cyrraedd disadwn. Gweld beth cael rhywbeth, os allwn cael pwynt disadwn sy'n gret, a wedyn symud ymlaen tan ddiwedd y tymor, dwi'n meddwl. Ydy, o werth deud, falle fod ni ddim wedi cael y ffenest trosglwyddo gorau. Davies Keeler-Dyrn a Bailey Cadamati wedi dod ymlaen. Cymryd rhan, ond falle ddim cweit I roed y bygythiad gol fysa ti'n gobeithio gan nhw. Dyn nhw'n newid gêm. Dyn nhw'n newid gêm, dyn nhw'n enni'n well na goddo ni o blaen. Da ni diodd oherwydd da ni di fainir ddim yn chwarae'r canol cae, dwi'n meddwl. Sa'n deg deud os un o Sheaf neu James yn chwarae, neu Dobson hyd yn oed, neu Moore, sa'n ni di cael rhywbeth yno. Bysa, dwi'n meddwl un gêm cyn y ffenest rhyngwladol, gobeithio gewn ni ddau neu 3 o reina nôl ar ôl y ffenest rhyngwladol. Fydd Dobson yn ôl ar ôl I waharddiad, felly falle fydd na chydig mwy o egni gen ni'n fanna. Felly gobeithio gewn ni rhywbeth allan o Sheffield United, allu tynnu pawb at ei gilydd wedyn, a wedyn rhoi un hwb mawr ar gyfer y gemau ail chwarae yn mis Ebrill. Dal I gredu, dwi'n meddwl. Dal I gredu. Da ni yma o hyd.